Lamsogo North East Tripura naitunai khapang takhuk tei bukhuk. Ao chwng haino hai North East Tripura habanokni wngwi phai sokphaijak 48 Koromchora bai khobjak Sindhu Kumar kamio. Chwng jotono saimano tinini 9 March, tinini salono aguli wngya khe ba Rajakhor khola, Astabol thwng kholao belai kotor khlai kaisa luku kuthum BJP ni luajijak pandao 48 Koromchora amchaini lukurok thanani bagwi chwng nugwi mankha na norok, yango pura gari bai gari line romlaijak. Haikhe abono rwgwino chwng norokno phunuknani bagwi phai sokphaijak. Tabuk chwng jora naikha hwnkhe prai 8ta 27 minute jora time choli tongo. Sabono naisinglai tong, tai buphuruni simi borok oroni lam rinai, chwng oborokno borokni khuktwi khwnalainai. Mangpili tisanai takhukno koinai kisa bwskango phainani bagwi. Phaidi chwng twrwk twrwk oroni je naikolwi tongnai oroni ojoma, ya khe ba BJP tang bwtang tangwi tongnai oroni netritwo borok bai chwng koklam salainani bagwi chai tongnai, chwng twrwk twrwk yang thanglainai. Bwswk malkhung oroni wngwi thangnai, tai bo jora borok oroni lam rinai, abono chwng borokni khuktwi chwng saimanlainai. Phaidi chwng yango thanglainai. Khapang takhuk tei bukhuk, chwng twrwk twrwk yang uklok bwkhak thanglainai. Bwswk malkhung bwthakjak, bo jorani simi lam rinai, abono no phunuknani bagwi chwng twrwk twrwk thanglainai. Tai oroni BJP ni tangwi tongnai tangphang okra chwng borok bai koklam salainai. Twrwk twrwk chwng thanglainai. Phaidi chwng abo hai kheno kok salainai. Khapangni takhuk tei bukhuk song, tinini 9 March, tinini salmari ono aguli Rajakhor kholao, Astabol thwng kholao belai kotor khlaiwi kaisa luku kuthum panda songchajak BJP ni luajima bai. O pandao no 48 Koromchora amchaini wngwi lukurok bwswk thanani nai tong, tai sabono naisingwi tong, obono no chwng koklam borokni khuktwi khai chwng khwnalainai. Yang ani yagra bwkhak tongo 48 Koromchora amchaini borom gwnang MDC sir, bini khuktwi chwng saimanlainai. Sabono naisinglai tong, tei oroni malkhung bwswk thana nai tong, abono chwng khwnalainai. Sir, প্রথমে স্বাগত জানাই নর্থ ইস্ট ত্রিপুরা চ্যানেলের পক্ষ থেকে। কার অপেক্ষায় আছেন আপনারা এখন? না, আমাদের অনেক গাড়ি, আপনারা প্রত্যেকেই জানেন, আজকে আমাদের বিজেপি সরকারের ত্রিপুরা রাজ্যে দ্বিতীয় টার্মের দ্বিতীয় বৎসর পূর্তি। এই উপলক্ষে আমাদের আগরতলা আস্তবল ময়দানে মহাসমাবেশের আয়োজন করা হয়েছে, যেখানে উপস্থিত থাকবেন আমাদের সর্বভারতীয় নেতৃত্ব তথা রাষ্ট্রীয় সভাপতি জেপি নাড্ডা মহোদয়, জেপি নাড্ডা মহোদয় এবং উপস্থিত থাকবেন আমাদের রাজ্যের জনপ্রিয় মুখ্যমন্ত্রী ডক্টর মানিক সাহা এবং আমাদের জনপ্রিয় প্রদেশ সভাপতি রাজীব ভট্টাচার্য সহ আমাদের রাজ্যের মানে বিশিষ্ট যত আমাদের নেতৃত্ব আছে, কার্যকর্তারা আছে, সবাই আস্তবল ময়দানে উপস্থিত থাকবেন। এই উপলক্ষে আমাদের রাজ্যের সাতটা মণ্ডল থেকে লোক আসবে আস্তবল ময়দানে। যেহেতু আমাদের প্রধানমন্ত্রী নরেন্দ্র মোদীজির নেতৃত্বে এবং আমাদের রাজ্যের মুখ্যমন্ত্রী ডক্টর মানিক সাহার নেতৃত্বে একটা সুশাসন চলছে রাজ্যে, তার সমর্থনে সারা রাজ্য থেকে প্রচুর পরিমাণে লোক আজকে আস্তবল ময়দানে যোগদান করবে এই মহাসমাবেশে। তা আমরাও তার থেকে পিছিয়ে নেই, আমাদের মণ্ডল থেকেও আমরা অনেকেই যাব এবং সবাই রেডি হয়েছে। মানুষের এত উৎসাহ যে আমরা গাড়ির স্বল্পতা থাকার কারণেও মালগাড়ি দিয়েও মানুষ যাওয়ার জন্য অপেক্ষা করছে। আমরা এখানে অপেক্ষা করছি, আর 10-15 মিনিটের মধ্যে আমরা এখান থেকে আস্তবলের উদ্দেশ্যে আমরা রওনা দেব এবং আমাদের কয়েকটি গাড়ি এখনো আসার বাকি রয়েছে। তো এগুলো আসলেই আমরা 10-15 মিনিটের মধ্যে আস্তবল ময়দানে রওনা দেব এবং মোদিজি যে স্বপ্ন দেখেছেন বিকশিত ভারত, সাথে সাথে আমরা বিকশিত ত্রিপুরারও সংকল্প নিয়ে আমরা আজকে ময়দানে যাব এবং আগামী দিন আমাদের রাজ্যকে এবং দেশকে আমরা এগিয়ে নিয়ে যাব। আপনার কনস্টিটিউয়েন্সি থেকে কতটা গাড়ি যাওয়া ওখানে বর্তমানে? আমাদের কনস্টিটিউয়েন্সি থেকে আমরা প্রথম আমাদের টার্গেট দিয়েছিল, প্রদেশ থেকে আমাদেরকে টার্গেট দিয়েছিল 800, কিন্তু আমরা এখন যা দেখতে পাচ্ছি মানুষের এত উৎসাহ, এই উৎসাহের কারণে এখন আমাদের এখানে গাড়ি আরো মানে নিতে হচ্ছে আমাদেরকে। আমরা 1000-এর উপর আমাদের 48 করমছড়া থেকে এখান থেকে আস্তবল ময়দানে যোগদান করব। স্যার, কয়টা থেকে শুরু করবেন আপনারা এখান থেকে? আমরা এখান থেকে ঠিক 9টায় আমরা এখান থেকে মুভমেন্ট আমাদের শুরু হয়ে যাবে। আর 10-15 মিনিট বাকি আছে আমাদের। এরপরেই আমরা মুভমেন্ট শুরু করে দেব। ধন্যবাদ। ধন্যবাদ। O khapang takhuk tei bukhuksong, chwng khwnai mankha 48 Karamchara 6 nong constituency ni borom gwnang MDC Sanjoy Das ni khuktwi khlaiwi borok tabuk nasinglaijak, taibo borokni malkhung phai tongo. Abo hai kheno chwng twrwk twrwk taibo oroni BJP ni tangphang okra borokni khuktwi khlai chwng saimanani bagwi chaitoknai, chwng kwrwnglainai oro haino hai 48 Karamchara ni Mondol Kasko bo bai bo chwng kwrwnglainai. Puilano lamsogo sir nono. Norok bo jorani simi lam rinani bwkhak thangwi tong tabuk. Chwng tini 48 Karamchara mondolni uddog bai chini Agartala Astabal moidano chini sorkar 2 bochorni ditiyo barni sorkar, boni upolokkhe tini Astabal moidano kaisa jonosobha wngnai. O jonosobhano naharwi chini 48 Karamchara Bidhan Sabhani hoite prai 1000 karjokorta miliwi chwla bwrwi joto mililaiwi chwng tini dole dole chwng o jonosobha jogdan rina thang tongo. Borokni moddhe khub utsaho, khub anondo chini karjokortarok. Gari bai, gari se maliya, tarpore bo malgari hwnwi kwrwngwi thangnai hinwi chini JP Nadda, chini BJP, Bharatiya Janata Party, Narendra Modi ni program o thangwi borok ongshogrohon khainani je utsaho, tini o jaga norokni madhyome norok social media jora norok jara press tongnai, norok bo naimanna aswk hare borok wngwi tongkha o jaga SK Para o amchaio. Sir, tabuk je norok bwthakmani o thai bo jaga, tai sabono nasingwi tong abo kisa. O thai wngkha SK Para bazar, Sindhu Kumar hinjago. Tabuk bo chini onek gari, Demchora tongkho, 82 mile tongkho, Kanchanchora gari tongkho, tai prai 10-12 ta gari tabuk bo kwlaijak sokphaiyakho, chwng borokno naisinglai ma tongmani. Sir, paithago swngmung obono, tabuk nini o amchaini, nini mondolni area o jara khatung khaja khe thanai rokno, chwng lai thanai kwbangma omo hai meeting misilo thanai rok to kwbangma malkhung rok patiwi rok thango hai ba belai khe excited wngwi abo hai khe uttejona wngya khe ba belai uguru suguru wngya wngnani twi khlaiwi nwng abo hai jara thanai rokno tamo kobong wngya khe koimung tongnai? Puilano chwng ei program twiwi prai tin hoite char bar prostuti boithok khaijakha, protita karjaloy, protita sector thang khaijakha, protita gari o norok nugwi manna sticker thepajak, protita gari o sticker o serial number tongo, proti gari o in charge tongo, ebong oroni je gari driver ni number ebong bumung rijak tongo, protita gari ni in charge jara bongno direct instruction rijak ebong driver no chwng instruction rijak, kebo jate nwngwi chai phaikha hwnkhe chini oro kebengnani bagwi, chino sahornani bagwi, ebong o in charge ni daiboddo gari sringkholar moddhe thanai, ebong chini puila gari hoite last obdi ekta serial o thanai chwng, phaiphuru bo hai kheno thanai, thangphuru bo hai khe thanai, phaiphuru chwng hai kheno phailainai, hini chini kaisa protocol khaijak tongo chini oro. O jara tinini o luku kuthum panda o thanai lukurok, borokno le, borokni chamung, twi, abo hai rok bebostha lai bo hai sir paithago? Protita gari o chwng jera in charge rijak, gari o gari o chwng twi ni bebostha khaijak, 1 kg, 1 kg khai, 25, 24 ta khai, protita gari o chwng twi botol rijak. Ebong bongni chanani bebostha chini in charge ni madhyome khaijak tongo. Chwng obo joto bebostha khaino tini o program chwng thanai. Hambai. Hambai sir. O chwng khwnai mankha 48 Karamchara ni Mondol Kasko borom gwnang Sanjay Debbarma ni khuktwi. Belai kheno tongthok jakni bisingtwi khlaiwi kha baksa yapri thansa khlaiwi borok lam rinani bwkhak thanglai tongo. Abo hai kheno chwng haino hai kwrwnglainai, oroni jara thanai bagwi chaitogwi tongnai borokni khuktwi bo chwng bwswk jora tei borok khatung laijak, abono bo haino chwng norokno twrwk twrwk khlai chwng mangpili phunuknani bwkhak chwng thang tongo. Phaidi mangpili tisanai takhuk yang kisa. Dada, nwng le bo kami wngkha? SK Para ni. Nwng boro thana nai tongo luku kuthum panda o? Bo bhai nini bwkhak tei bo bhai khatungjak tini no o luku kuthum panda o thanani bagwi? Khatung tama haino ta. Khatung tongo. Khatungo na belai kheno? Belai khatung. Sabono nainani bagwi thang tong? Tamo hinani meeting thani ta. Tini to JP Nadda phainai hai ba o Tripura haste o. Bono nainani bagwi nwng bo khatungjak ta? Belai kheno khatungjak. Chwng haino hai twrwk twrwk yang uklok bwkhak thanglainai, chwng phunugwi tongnai, norok chaya khe nai tongdi North East Tripura ni habanogo.